Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi dzil fadli wal ihsan alladzi qadhafa fi qulubi man sya'ahu min ibadihi nural iman. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma 'allimna ma jahilna wa dhakkirna ma nasina waftah 'alaina hikmataka wanshur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Ta'ala, yang kecil tidak saya sebutkan namanya, yang besar tidak saya panggilkan gelarnya. Mudah-mudahan di sisi Allah Ta'ala kita termasuk hamba-hamba yang bersyukur. Amin amin Allahumma amin. Alhamdulillah, dari lubuk hati yang paling dalam kehadirat Allah Ta'ala atas segala nikmat, karunia, rahmat, anugerah yang diberikan Allah Ta'ala kepada kita, sehingga terlaksana acara kita pada malam hari ini. Di samping untuk memupuk silaturahim kita, juga gunanya untuk memperkuat rasa persaudaraan dan kekompakan kita bersama-sama. Mudah-mudahan kerja dan usaha serta sedekah, infak, waktu yang diluangkan oleh panitia bernilai amal ibadah di sisi Allah Ta'ala. Amin amin Allahumma amin. Salawat dan salam kita haturkan untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang saya hormati, insyaallah pengajian kita ini paling lama sampai jam 9.30 insyaallah. Jadi tidak akan lama-lama mana orang. Ailah jam 20 lewat 40 jam 9 kurang 5 boleh. Dia 45 minit untuk mandangaukan ambo menyampaikan pengajian bagi bapak-bapak, ibu-ibu dan mengantuk. So kau nak lolok dia kau lolok lah, tapi sebelah mata boleh tutupnya, dan sebelah lain buka adon kedayan. Kalau ndak macam itu dah turun jadi bekok ke lah. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang saya hormati, kita kini gola berada di bulan Sya'ban. Tanggal apa gini ke? Rabu. Senayan potang 5 boleh Sya'ban. Selasa 6 boleh, Rabu 7 boleh Sya'ban. Artinya tidak sampai 2 minggu lagi kita akan memasuki bulan suci Ramadan. Akan tetapi memperingati segala sesuatu yang terjadi pada diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah sesuatu yang bernilai dan berharga. Tidak ada satupun peristiwa yang terjadi pada diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang tidak memiliki makna dan manfaat. Jadi kalaupun diperingati Isra dan Mi'raj di bulan Rajab, elok juga. Diperingati Isra dan Mi'raj di bulan Sya'ban, jadi juga. Karena inti dari memperingati ini adalah mengambil makna dan faedah serta pelajaran dari peristiwa tersebut. Untuk apa? Untuk kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Contoh cerita Pak Dusun gitu tadi. Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati, ayat yang dibaca oleh qari kita tadi luar biasa. Allah mengatakan di dalam Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi
asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah yang memperjalankan hambanya pada malam hari. Dari mana? Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Masjidil Haram letaknya di kota suci Makkah. Masjidil Aqsa letaknya di Palestina. Pelajaran pertama, bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati, ikut langsung ke pelajarannya saja kita. Apa yang ingin disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat itu untuk kita? Kalau untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la jolelah. Kenapa? Karena beliau yang melakukan perjalanan itu. Kita tidak melakukan perjalanan yang ditempuh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi apa pelajarannya? Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati, hamba Allah yang mengaku hamba Allah harus lebih memperbanyak perjalanannya dalam kehidupan di dunia ini dari masjid ke masjid. Mengapa dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa? Nak boleh kita berajau bahawa mayoritas kebanyakan usaha kita, perbuatan kita adalah mentautkan hati kita kepada masjid, tidak kepada tompek lain dah. Dan itulah petuah-petuah orang-orang tua kita dahulu. Saya masih bisa mengingat, ambo masih terkanang di ambo leh. Datuk ambo kalau bangi ke kami, almarhum datuk kan, kalau bangi ke kami apa ninya? Ang tangkau ndak ada buang ke masjid kau ni. Ang kalau tangkau ang ndak ada buang ke masjid kau dah. Jadi semenjak kecil lah bertanamkan dek datuk-datuk kita, dek orang tua-tua kita sesuak dahulu terpaut hati anak go kepada masjid. Dari mana dapat di datuk-datuk tu? Dari Isra dan Mi'raj juga dia. Nak boleh tentu dek kita bapak-bapak ni ibu yang namanya hamba Allah, maha suci Allah yang memperjalankan hambanya dari masjid ke masjid. Itu sabu dia orang tua dah. Kalau tahu kau orang yong ni, tak ada buang ke masjid dah. Ang kalau lasak, kalau nakal, tak ada buang ke masjid dah. Jadi kita takut kita. Kalau nak melawan, tak sampai ke masjid dah. Apa dek betu? Nya dahulu sesuak masjid kau tampik segala sesuatu nan elok. Apa je lah kalau elok, babuik di masjid. Ada acara-acara peringatan, babuik di masjid. Ada silaturahim, babuik di masjid. Dan ibu-ibu, bapak-bapak waktu itu ndak seketik bersedekah ke wang. Ambo tekanang dia ambo cik kau mau aku segodang-segodang kau di biandang. Ambo kacik kau mau di biandang. Lahir di Pokan. Tapi di Pokan tu numpang lahir aja ambonya. Godang di Kampa kau, kebanyakan di Kampa kau turun di biandang. Kalau ada pengajian di masjid kah, di surau kah, di madrasah kah, itu ibu-ibu ke berbaris ke mambo jambau. Di tepi kampau tu nah, kalau tengok dari sebuah kampau, nampak tu berbaris mambo jambau. Ya, yeah. Cuma itu tiap semangitnya nak bersedekah. Jambau tu bahasa awak tu ibu-ibu. Bahasa awak tu jambau tu. Ambo bahasa Indonesia tak joleh dah ambo jambau tu no. Jambar. Apa Indonesia? Iya, banyak bahasa awak kan tak joleh Indonesia dan tajun ciwuk tak bahasa dan sampai kini. Apa Indonesia tajun ciwuk tu. Kalau tajun terjun, kalau ciwuk dia ciruk. Apa? Nampak tu ibu-ibu tu berbari tu dari sebuah wangko ke biandang nampak bari tu. Lah tentu dia uang tu. Itu ada acara ke malam tu. Contoh itu dia mambo jambaunya ni sebenarnya ndak mambo jambau sebenarnya tu dah sedekah itu inti tu sedekah. Contoh itu gairahnya baca anak-anak kau ni kecil-kecil kau babopai moyong nya kan memokak-mokak di tampek tu nya, tapi diajarkan semenjak kecil terpaut hatinya ke tempat-tempat ibadah. Kalau zaman kini kan ndak dah. Kalau wangi ke anak
Angkau latang kau tak ada buang ke mall le kau dah ni. Tak ada buang ke mall le ni. Asal manjak kau ciok doa apa isi pawi isi polo mall. Iya. Ndak apa jalan ke apa nama Sungai Hijau. Ndak ada orang menyabui le angkau tangkau ndak ada buang ke masjid dah. Kok menakal jong lain ndak kan buang ke masjid dah. Lah ndak terdengar bono de ambo tur le bapa-bapa ni ibu. Cuma itu son tiang orang tua-tua kita. Jadi jangan dikoton suak orang tua zaman dahulu tu kolot salah dah. Ndak dah. Justru kalau lemu, kalau kaji jauh tinggi kaji datuk-datuk kita kau mualih. Ilmu ndak banyak dah. Tapi mengamalkan ilmu tu luar biasa. Uang kini ilmu banyak. Cuman ilmu kau ndak berbuah amal dah. Apa ti buah? Tongkau. Tiba ning seorang kau ndak bono kau juang kau dah. Sosek. Tiba lo ning seorang kau ndak topik dah. Sosek pula ni nya. Ambo terkanang di ambo le. Ada cerita kawan ambo, ada surau ten di bawah jembatan Leton. Sampai kali sebulan mengaji di surau tu. Tiba guru ning sangga apa ni nyo anin bono beragama beribadah ke ceniko tunjuk deh masuk guru ning sang le ndak ceno itu ning topik dah ni akhir ceniko topik ko masuk lo ning sang le itu ning dua turun ndak sampai no kaji tu dah ni kalau nak sesuai sunnah kalian ke ceniko ni tiba lo mengaji ning kompek kali sosodo tu sosek dah kene bono kian akhir wangi pengurus tutui surau tu dah tuli depan tu surau ini dikontrakkan ni nyo banyak lemu tapi lemu tu untuk betongkau membuat uang bersegarang uang tua-tua kita sesuai ndak lemu seketiknya kaji seketiknya ayat ni napal ndak banyak dah mana ada datuk-datuk kita napal Quran nah ada dah dan datuk dia tak terkenang dia maksudnya hafal Quran dah. Nin tentu dia nya datuk dia qul huwallahu ahad tu. Qul a'udzu birabbin nas, qul a'udzu birabbil falaq, Yasin atau hafal dia tu. Itu dia baca tauhid dia. Sakitnya mereka. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadunillahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tu telecon sampai sakit dia. Lagadang ambo bapak-bapak dan ibu. Lapan dia ambo mengaji lah bisa membaca kitab seketik-seketik. Upo uang kalau sakit tu banyak-banyaknya membaca surah Al-Ikhlas tu. Meninggal dunianya dek sakitnya tu dilapangkan kuburnya. Itu ada di dalam kitab Tanwirul Qulub. Silakan dibaca. Ditanamkan cinta kepada masjid ke dalam hati anak-anak kita. Memokak-mokaknya si anu kalau dibawa ke masjid kalau pengajian tak apa-apa je memokak-mokak apa haji sedih tu ti cadik dia ni tak boleh memokak-mokak kau ni tua-tua kau jangan memokak-mokak awak mengajinya mengaji pula di belakang tu ajan tapi kalau ni kecil-kecil kau lapin je lah ni sedih tu ti cadik bau ajaunya kalau khutbah Jumat orang khawatir kita ini memokak buat tampik khusus untuk inya tunggu di situ jangan dilapin yang buat grup seorang beko uang ketuba lah belakang tu didampinginya diajarkan adanya uang nin mambu anak aku cik ke masjid di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lai banyak ti hadis yang menyabuin tentang itu banyak dia. Banyak bapak-bapak dan ibu yang saya hormati, ajarkan anak-anak kita ini cinta kepada masjid supaya dia menjadi hamba Allah. Karena hamba Allah itu perjalanannya kebanyakannya ke masjid. Bukan berarti yang lain itu tidak boleh. Tidak boleh kami ke pasau, Rasulullah ke pasaunya. Tidak boleh kami belanja, Rasulullah belanjanya. Tapi sudah yang
ni belanja ke pasar segala macam tu, ke masa haji sudah tulis. Tiba waktunya, ke masa hajinya sudah tu. Bapak-bapak ni ibu yang saya hormati, kita tidak mungkin kita silaturahim tiap hari janguk menjanguk umah ke umah kau masing-masing sebanyak kau ha. Tak terjanguk dah. Ambo tetangga ambo je kau dia yang kau tu buruk perangai dah kau. Tak terjanguk tiap hari ke rumah untuk silaturahim dah. Umah dah penuh mawak kadang-kadang tak terjanguk dah. Bila bisa terjanguk dia kita 5 waktu. Di mana tu? Okey. Di masjid tu. Di siku kau ganti kita silaturahim kau. Ala di rumah ndak sompok menjanguk tetangga. Indak siapa dia tetangga tu. Ke masjid 20 pai-pai dah. Tetangga rindu ke inyo, masjid teragak pula ke inyo. Masjid teragak ke inyo kan terbalik. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya, ketika Isra Mi'rajnya dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa naiknya sampai ke Sidratil Muntaha. Terlampau dia Sidratil Muntaha, sebelum bermunajat dengan Allah Ta'ala, nampak oleh Rasulullah seorang laki-laki maghiban fi nuril arsh, lenyap dalam cahaya aras. Laki-laki yang bercahaya, seorang pemuda yang bercahaya, tapi lenyapnya dalam cahaya aras. Bertanya Rasulullah kepada malaikat Jibril, Jibril, tu siapa tu? Laki-laki tu dunia. Amalakun huwa? Malaikat tu tu? Enggak. Ni Jibril. Anabiyun huwa? Nabi tinya tu tu? Enggak. Ni Jibril. Siapa ti laki-laki tu tu? Inya laki-laki muta'alliqun qalbuhu bil masajid. Hatinya terpaut ke masjid. Lidahnya selalu basah dengan zikir. Dan dia tidak pernah membuat perasaan orang tuanya tersinggung. Luar biasa. Nampak di Rasulullah manusia biasa. Tidak malaikat dah. Tidak nabi dah. Bercahaya dalam naungan cahaya aras Allah Subhanahu wa ta'ala. 3 jam ke dunia punya. Apa amalnya? Senantiasa berzikir. Apa amalnya? Terpawi hati ke masjid. Apa amalnya? Tidak pernah tersinggung wang tua dia. La ilaha illallah. Jadi bapak-bapak ni ibu-ibu, di dunia go tidak banyak amal subhanallah ni dituntut dari kita. Tak perlu banyak-banyak bano amal dah. Maka si ambon tak perlu tu, tak wajib banyak dua amal-amal tu dah. Nin wajib dua pun ni dituntut dari kita apa? Ahsanu amala. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Amalnya yang terbaik, ndak aksaru amala. Jangan salah baca, ndak sabui Allah Ta'ala no. Liyabluwakum ayyukum aktsaru amala, itu ninya ndak. Untuk menguji kalian, siapa di antara kalian yang paling banyak amalnya? Enggak. Tapi apa tu? Untuk menguji kalian, siapa di antara kalian yang terbaik amalnya? Amal 3-nya. Tapi yang 3 ke luar biasa. Zikir diperbanyak adanya. Masuk waktu ke masjidnya. Subuh ke masjid, zuhur ke masjid, asar ke masjid, maghrib ke masjid, isya ke masjid. Ndak apa ke masjid dah kalau ada halangan. Sakit ndak ke masjid dah. Ndak apa-apa je dah. Sakit tu mah hujan labik. Ndak ke masjid dah. Ndak apa-apa je dah. Kondisi sedang ndak aman, ndak ke masjid dah. Ndak apa-apa je dah. Terasa dek bapak-bapak ibu-ibunya masjid ke bertutup labi 4 bulan petang. 4 bulan tertutup masjid di mana-mana. Sikon tak dia? Alhamdulillah. Tan di tempat ambo kuliah kamu di Mesir tertutup. Jangan disabut kurang ulama di situ. Luar biasa ulama di situ tertutup.
Azan ganti hayya 'ala shalah, hayya 'alal falah, apa ganti? Sallu fi rihalikum, atau sallu fi buyutikum, salatlah kalian di rumah je, nyen muazzin sambil menitiakkan ayu mata muazzin itu. Ni muazzin tu azan jadi masjid dah nya. Ndak banyak amal tu dah. Zikir ndak pernah koyong lidahnya dah. Di langit ketujuh bapak-bapak ni ibu-ibu. Iko ambo potong-potong kisah Isra Mi'raj tu. Di langit ketujuh bahasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan Nabi Ibrahim. Kalau diurutkan dari langit pertama, kalau diurutkan dari langit pertama, di langit pertama bahasa dengan Nabi Adam alaihi salam. Mengapa Nabi Adam tu? Asal nengoknya ke kanan, golak. Nengok ke kiri, menangi. Bertanya Nabi Muhammad ke malaikat Jibril, apa dia macam itu nya? Nya kalau ke kanan, itu anak cucunya yang meninggal dunia masuk ke surga. Maka golak Nabi Adam senang hati. Nengok anak cucunya keturunannya masuk surga. Tu main nengok ke kiri menanginya. Mengapa dia menanginya? Ini ke sebelah kiri tu kena aku pai tu. Naik langit kedua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang bersuara? Nabi Yahya dengan Nabi Isa. Naik langit ketiga, siapa yang bersuara? Nabi Yusuf alaihi salam. Nabi yang ganteng, luar biasa gantengnya. Kalah lo ganteng Nabi Muhammad deh. Hendak dah. Hendak dah. Kalau ada orang bertanya siapa Nabi yang paling ganteng, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Yusuf kurang gantengnya, enggak, gantengnya tapi jauh ganteng Nabi Muhammad lah sallallahu alaihi wasallam. Apa tanda Nabi Yusuf ganteng masih terpandang di uang raman, masih tertengok di uang raman, nyo gantengnya tapi masih mandang uang kayaknya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalau berhadapan dengan orang tertunduk uang deh, tak tolok dia uang nak menengok karamannya tu. Macam itu dia karismanya. Bersua dengan Nabi Yusuf. Langit keempat bersua dengan siapa? Dengan Nabi Idris. Langit kelima bersua dengan Nabi Harun. Langit keenam bersua dengan Nabi Musa. Langit ketujuh bersua dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Bertanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bercakap inya membai salam kepada Nabi Ibrahim. Dijawab di Nabi Ibrahim. Sudah dijawab dengan salam, apa kata Nabi Ibrahim? Marhaban bil ibni salih. Bersua dengan Nabi Isa, Nabi Yahya, marhaban bil akhis salih. Selamat datang saudara yang saleh. Bersua dengan Nabi Yusuf, selamat datang saudara yang saleh. Bersua dengan Nabi Idris, selamat datang saudara yang saleh. Bersua dengan Nabi Harun, selamat datang dengan saudara yang saleh. Bersua dengan Nabi Musa, cenderung itu juga. Tapi bersua ke Nabi Ibrahim, apa kata Nabi Ibrahim? Selamat datang anak keturunan yang saleh. Mengapa dia tidak saudara disebut Nabi Ibrahim? Ya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah anak keturunan Sayyidina Ibrahim. Nama Nabi Ibrahim artinya satu-satunya Nabi yang digandeng namanya ketika bersalawat kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam salat kita. Apa nama salawat tu? Salawat Ibrahimiyah. Ya, kan tak bersabut nama Nabi lain lah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidun majid. Nabi Ibrahimnya. Dan jangan diganti pula oleh dan diganti. Dan subuh Nabi Musa lah dan sabui. Ya, beka salat zuhur beka Nabi Yusuf lah nya ganteng Nabi Yusuf ke. Jan jauh tu bapak-bapak ni ibu yang saya hormati. Bersua dengan Nabi Ibrahim, apa kata Nabi Ibrahim? Wahai anak keturunan yang saleh, innal jannata surga go
Brosio kosioknya, suci kosioknya, ayunya Joni Otion. Itu kalau mau citon tentang kondisi serugo tu bapak-bapak ni ibu, luar biasa. Wa inna ghurasaha, diajon dari Nabi Ibrahim kalau kencinan suo nak sampai ke amai, pak banyak menyabui subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Kalau kencinan nak menengok kosiok serugo yang luar biasa go, cinan nak meminum ayu serugo, pak banyak menyabui subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Di mana kita banyak menyabui itu dulu? Yang paling banyak kita menyabui bapak-bapak dan ibu-ibu di dalam solat sunat tasbih. Di mana? Di dalam solat sunat tasbih. Lai buat solat sunat tasbih dia. Ada ambo nyabuin sekali depan di pengajian tu. Aikot kami mendongong bau sianunya. Baso ada solat sunat tasbih tu nya. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang saya hormati, solat sunat tasbih itu kalau bisa dibuat sekali sehari, buat. Kata Rasulullah kepada pamannya Abbas, tidak bisa sekali sehari dah, sekali seminggu. Hari Jumat buat, tidak bisa sekali seminggu dah, kata Rasulullah. Sekali sebulan, tidak bisa sekali sebulan dah, sekali setahun, tidak bisa sekali setahun dah, minimal babuek sekali seumur duit. Kalau ada ni nak lumpur ada membuat le, buat. Ya. Apa cara membuat tu solat sunat tasbih tu? Solat sunat tasbih tu 4 rakaat. Kalau malam boleh dibuat 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Niatnya apa? Usalli sunnatat tasabih atau usalli sunnatat tasbihi rak'ataini lillahi ta'ala. Tak bisa bahasa Arab dah. Sengaja aku salat sunat tasbih 2 rakaat karena Allah. Boleh berjamaahnya? Boleh. Silahkan. Rakaat pertama takbiratul ihram, sudah niat tu ketika takbiratul ihram tu makan. Lah sudah itu baca doa iftitah contoh biasa. Baca Al-Fatihah, baca suwe. Apa suwe dan hafal dek kita. Jangan dipersulitnya ada sebagian guru-guru kok harus suwe ko ndak hafal dah uang dah. Akhir ndak dibuat dah uang dah. Suwe dan hafal aja. Qul huwallah itu baca. Inna a'tainakal kautsar itu baca. Lah sudah baca suwe, bertasbih 15 kali sebelum rukuk. Apa baca? Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Berapa kali? 5 boleh kali sebelum rukuk. Sudah baca Fatihah, baca suwe, tasabih contohnya cakap 5 boleh kali. Rukuk sudah tu. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Sudah baca 3 kali dan biasa tasbih pula 10 kali. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar 10 kali. Berapa kali tu? 25. I'tidal. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamdu dan setawinya. Sudah itu tasbih pula 10 kali. Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar 10 kali. Berapa tu? 35. Allahu akbar sujud. Baca zikir biasa, tasbih biasa. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la 3 kali. Sudah itu tasbih 10 kali. 45. Duduk di antara 2 sujud. Baca zikir biasa, tasbih 10 kali. 55. Sujud lo balik, baca zikir biasa, tasbih lo 10 kali. 65. Sudah itu nak tagak tu singgah duduk sebantau. Duduk sebantau, jangan langsung tagak.
Apa di situ yang dibaca? Tasbih lo 10 kali. Berapa saudara? 75 kali 4 rakaat 300 kali tasbih. Kalau berjamaah tu imam agak-agak membuat jangan di lama-lama tasbih tu. Jangan beko dek kalau makan kita khusyuk beko beribadah, ndak berfikir uang belakang leh. Subhanallah, menitik-nitik you moto. Walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Tu sekali barunya 5 boleh kali kok. Kalau sempat rukuk dibuat macam itu tu. Dah pulang dah tu. Ya. Sangit-sangit imam membaca tu enggak. Jangan sangit-sangit enggak lah. Baca umpama Fatihah, baca surah lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Untuk inyo aja. Subhanallah, alhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah wa la ilaha illallah. Untuk inyo aja. Ni jemaah macam itu pula untuk inyo aja. Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati, bisa itu dilakukan berkali-kali, nya macam tak banyak dah. Tak banyak dah. Tapi itu dilakukan dengan ahsanu amala. Amal yang terbaik. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Kalau ambo citon sejarah tentang Masjidil Haram dan Masjidil Aqsa, luar biasa. Iku ambo sampein seketik saja. Seketik saja. Masjidil Aqsa, Masjidil Haram, siapa yang membangunnya? Masjidil Aqsa, Baitul Maqdis, siapa pula yang membangunnya? Bertanya sahabat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Dzar. Sahabat itu namanya Abu Dzar Al-Ghifari. Ya Rasulullah, masjid apa yang pertama berdirikan? Apa jawab Nabi Muhammad? Al-Masjidul Haram. Masjidil Haram yang pertama. Thumma ay, kemudian masjid apa oleh Rasulullah? Al-Masjidil Aqsa. Masjid Aqsa yang kedua. Antara kedua masjid itu berapa lama Rasulullah? 40 tahun. 40 tahun. Ya, 40 tahun. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, masuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke Masjidil Aqsa, salat berjamaah Rasulullah di situ. Dengan siapa tu? Dengan para nabi dan rasul Bani Israel yang pernah diutus. Termasuklah Nabi Ibrahim, termasuklah Nabi Isa, termasuklah Nabi Yakub, Nabi Yusuf dan lain-lain sebagainya. Semuanya menjadi makmum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duit ketika itu dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati, itu pelajaran pertama. Jadi seorang hamba dari masjid ke masjid. Apa pelajaran yang kedua? Ketika sampai terlampau dehnya Sidratil Muntaha, bermunajat kepada Allah, diberi perintah di Allah Ta'ala salat fardu. Salat fardu. Berapa diperintahkan oleh Allah Ta'ala? 50 kali salat fardu sehari semalam. Ditemo oleh Nabi. Bahasuanya dengan Nabi Ibrahim balik. Nabi Ibrahim tak banyak cakap, tak banyak orang ngak dah. Nabi Ibrahim go uang patuh. Patuh dia. Apa tanda patuh? Sembah lia anaknya. Sembah lia dia. Patuh dia kata Ta'ala. Apa kata Allah Ta'ala? Tinggal bini yang tu di padang pasir tu. Tinggal dia. Anak sirah bau. Nabi Ismail tu sirah bau. Kocik bau. Dengan Sayyidah Hajar. Tapi ditinggal dia. Indah. Tuhan Nabi Muhammad. Daripada mau perintah 50 kali saya semalam tu. Bahasa dengan Nabi Ibrahim, tidak bertanya ke Nabi Ibrahim, dan Nabi Ibrahim anaknya. Ke Nabi Musa bertanya. Artinya bayang copek perjalanan tu. Nabi Ibrahim langit ke-7 aja kah? Nabi Musa langit ke-6. Antara langit ke puluhan tahun jaraknya. Ke copek Kuasa Allah Ta'ala
Apa kata Nabi Musa? Apa yang difardukan oleh Ta'ala ke engkau Muhammad ni? Salat ni. Berapa banyak 50 kali saya semalamnya. Minta balik ke kuangan. Minta kuang baliknya. Inna ummataka la tatiqu dhalika. Ndak akan tolak de umat engkau dah ni. Dan la ta'antu dek dayan ni. Ndak akan tolak de umat engkau dah ni. Nampak dia bapa-bapa ibu-ibunya. La ta'antu de Nabi Musa pun angai kita ko. Ta'antu de Nabi Musa. Umat dayan bosau-bosau ni nya. Ndak je tolak dia. Naik minta lo kuang balik. Berapa kuang? 5. Turun Nabi Ibrahim tak je buang ngak. Payah kan Nabi Musa balik. Berkuranginya. Lai. Berapa kuang? 5 nya. 45 tinggal lain ni nya. Tak akan tolak de umat engkau dah ni. Balik sampai jadinya 5. Nen 5 tu pun borek jua. Borek jua boleh ke masa haji? Boleh subuh ni. Terbuka coki. Kau ni muda-muda ke? Kau ni muda-muda ke ha? Iko termasuk dayan sesemuda ser dan bau. Tidak sampai 40 tahun umur dan. Ni muda-muda ke bapak-bapak ibu-ibu cobain barbel ibu-ibu tahu tu ibu-ibu barbelnya. Kok angkek mempergodang pengkelongan. Ben barbel kayaknya 50 kilo acu aja dia. Santai je dia. Mangkek 1 kilo 2 tangan lo. Santai je dia. Tapi suruh mangkek pelupuk mata subuh. Nak tangkek dia. Suruh mangkek kelopak mata jago subuh. Padahal kira kociknya kan. Borek pada barbel tu leh. Maka tak tolak dia tu. Kalau sempatlah 50. Ya Allah, sayanglah Ta'ala ke kita. Sayang ke Nabi Muhammad ke kita. Ada sebuah hadis, walaupun hadis kagak diperdebatkan di ulama derajatnya. Muhammad kata Allah Ta'ala kepada Rasulullah, dan seorang urusan umat engkau kepada engkau ni. Tak ada yang nak matur lain ni. Cuma itu sayanglah Ta'ala ke Nabi Muhammad. Tapi apa kata Rasulullah? Ya Allah, janganlah ya Allah. Engkau yang maha mengetahui kebutuhan mereka. Engkau jalanin matur mereka. Kok orang lain lah Nabi dia di ben kewenangan macam itu inyo menonton kebahagiaan umatnya dunia akhirat. Nyampang dia yang disabuin macam itu tu. Apa main? Boleh ngatur. Tapi Nabi ndak itu ninyo dah. Engkau je lah ya Allah. Karena engkau yang maha mengetahui. Di ben dia Ta'ala 5. Dek tentu dia Ta'ala sedih itu mampu gitu dunia. Dan hebatnya apa? Lebih pada itu kita buat. Apa tandanya? Qabliyah subuh babuat. Kan dia? Salat syuruk babuat. Mana yang tak syuruknya dah duha dibuat dia. Qabliyah zuhur babuat. Ba'diyah zuhur babuat dan lain-lain sebagainya kita buat. Aku kita akan dakik bulan suci Ramadan kali. Salat tarawih pun kita laksanakan. Berapa salat tarawih ke masjid awak kau ya? Bawik kedua. Ada yang 8, ada yang 20. Sudah 8 lanjut 20. Encak tu. Kalau bisa ayat agak di apun seketik. Di pelambik baca. Jangan diperkoncang-koncang baca. Itu yang solat 20 tu Fatihah dia songok dia nya. Tekajui wa nangau deh. Cakap bismillah waladhdallin yang sudah tu. Entah bila Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin Bismillahirrahmanirrahim waladhdallin. Kaji ada cukup Fatihahnya. Baca ayat beko ayat langganan saja. Qul huwallahu je inna a'tainakal je. Ancaknya tu. Itulah baca ndak apa juga dah. Tapi baca topik-topik. Topik baca. Apa lain 8 jangan koncang-koncang. Alah seketik beko ayat pendeknya koncang pula. Tak sempurna dia dah. Ni nancak tu agak dilamun. Cendu apa lama tu si anu? Ya standar lah. Standar.
Kalau diikuin Nabi tak diikuin dia awak dah. Tak diikuin dia awak dah. Nabi solatnya sampai tabik darah ditumi. Cuma itu lama togak. Lama togak. Itu bapak-bapak dan ibu-ibu harus disampaikan ke jamaah. Nak boleh disepakati di jamaah. Ya, kadang-kadang kita kok mau ikut selera jamaah gitu. Tak topik dah. Kalau kan diikuin selera kaji, selera kitab, selera ulama, selera guru, tu kan diikuin mah beribadah kok. Baik ikuin bertanya ke jamaah. Ayat kita panjang pendeknya. Pendeknya sesama. Ya, bertanya 8:20. 8 nya. Koncang lambeknya, koncang ni. Yang ketujuh deh. Ya. Itu cara picture separuh habis bau. Ya. Kadang-kadang sedang salat dia bin picture dia tu. Ada kelokek kacang dia lokek di gigi di kunyah sedang salat dia. Nya langsung je salatnya dikoton sah dia salat dia. Lulu dia. Oh, cuba tanya ambo, mengapa takbir pertama kita itu takbiratul ihram nama? Apa arti takbiratul ihram no? Takbiratul ihram no takbir. Ihram no mengharamkan. Apa yang diharamkan sesuatu yang halal di luar salat, haram dilakukan di dalam salat, kecuali perbuatan salat. Makan halal di luar salat, halal. Tapi kalau sudah takbiratul ihram, haram. Maka sebenarnya Nabi kalau kan salat tu bersiwak, bersugi-sugi, gosok gigi. Kok ada kelokek cakor tersangkut di situ berahsianya sebelum salat tu. Ikon ndaklah sudah makan pica je kok. Kumu-kumu indah, bersugi-sugi indah, gosok gigi indah, pergi ke masjid langsung Allahu Akbar. Berdontang lah tak kau biu tu. Tapi sambil salat dia sompok je ngunyah gitu dah. Minum boleh di lu salat boleh. Tapi kalau sudah takbiratul ihram haram tak boleh. Bercakap-cakap cendeiko boleh di lu salat boleh. Tapi kalau sudah takbiratul ihram tak boleh oleh. Tak boleh oleh maka menagu imam yang salah subhanallah. Subhanallah. Tak boleh dah. Apa terlupa apa imam salah apa imam tak boleh dah. Terkajut orang mereka dah. Ya, subhanallah. Mengapa dia subhanallah? Nya lupa tu kekurangan. Lupa itu adalah kekurangan. Yang tak ada kurangnya Allah Ta'ala-nya. Maha suci Allah. Subhanallah. Itu bagi laki. Yang perempuan tasfik. Berapa banyaknya tu? Sekali. Subhanallah apa-apa berapa banyak sekali. Bayangkan dia lah, kalau makmumnya 20 orang, sadar saudara makmum tu, tawang kikiro, tentu dia salah imam 20 kali subhanallah. Indak juga mengerti imam tu dah. Indak juga mengerti subhanallah ni nya tancap juga gas dia. Subhanallah ni sanggo, tancap juga gas dia. Subhanallah, tak cuma mengerti dah carailah pada imam tu. Apa namanya di dalam fikih? Mufaraqah, berpisah dari imam. Kalau lah dinasihati tak jamu dah dalam kehidupan sehari bapak-bapak dan ibu cuma itu je tu. Pemimpin kalau salah ingatkannya. Bagaimana cara mengingatkannya? Subhanallah, ndak nasihatinya. Sekali, nasihatilah balik kalau ndak jauh berubah dah. 2 kali. Ni kali ketiga ndak jauh berubahnya dah, jangan dipilih je soalnya. Bercarai nombor dainya dah. Kita itu ndak bisa ada gitu dah. Kalau kena serangan pajarnya. Ialah micap. Bapak-bapak ni ibu yang saya hormati, bertemu perintah mendirikan salat. Salat go mi'raj kita. Tidak ada mi'raj kita yang lain dan selain daripada ingat Allah Ta'ala.
Di mana kita melakukannya? Ketika kita sedang solat. Bayangkan je lah, apa yang kita baca sambil solat tu? Surah Al-Fatihah saja. Ikut ada waktu ambo 3 minit leh. Seketik leh. Ya, nin subhanahu Isra Mi'raj Nabi bila pulang Pak Isra Mi'raj? Kan subuh pulangnya. Subuh subhanahu. Jadi kalau kita Isra Mi'raj kini kok dia subuh pulang gitu. Ambo mengaji sampai subuh kan insyaallah bisa deh ambonya. Nembak sampai ke lemu ta'ala ndak lemu dayan. Lemu ta'ala ndak bertopi. Lemu awak sebetunya. Wa ma utitu minal ilmi illa qalila. Seketik warnanya. Ala sombong lu tu. Ya, tapi tidak akan sampai subuh lah. Jelang selesai insyaallah. Atau lupa nak nyampe apa cakap dia. Sampai di mana cakap? Mi'raj kita adalah di dalam salat kita. Mi'raj itu arti bermakna uruj. Uruj itu tangga arti subhanahu. Jonjang. Itu arti uruj itu. Uang mendefinisikan mi'raj itu dengan naik. Nin subhanahnya arti lafaz mi'raj. Kalau di alio bahasa Arab ke bahasa Indonesia artinya tangga. Jonjang. Itu arti itu. Maka ada sebahagian ulama Rasulullah ketika mi'raj itu indaknya mengendarai burak juga. Nya burak lah bakabe di pintu Masjidil Aqsa. Terbuka je pintu langit di atas Masjidil Aqsa tu. Naik Nabi. Kita salat betul. Maka salat go jangan dipicon. Ndak boleh dah. Ndak boleh dah bapak-bapak dan ibu-ibu. Hubungan kita dengan Allah Ta'ala yang pertama kali akan dihisap adalah salat. Hubungan kita sesama kita yang pertama sekali akan dihisap adalah darah. Kita dengan kita, ambo dengan tuan-tuan, bapak-bapak, ibu-ibu dengan ibu-ibu, yang pertama kali dihisap adalah darah. Tapi kita dengan Allah yang pertama sekali dihisap adalah salat. Apa muka suidara yang dihisap? Kok adonyo maniayo uang? Ditangani uang deh, badara uang deh. Itu muka suidara tu, ndak harus kalau darah tabik darah ndak. Jangan tiok telinga uang dia ndak ada salah tu. Dijangan tiok je deh. Itu akan dihisap di akhirat tu. Jangan kita. Silakan baca tafsir wa idzal wuhusu husirat. Tafsir ayat itu tu, wa idzal wuhusu husirat, ketika binatang-binatang buas husirat akan dikumpulkannya, dibangkitkan. Kambing nin kono tanduk dek kambing sesama kambingnya menanduk. Kambing nin menanduk tu akan diperhitungkan di akhirat tu. Apa boleh manusia sesama manusia. Kok kita kan masuk bulan puasa, kita bapak-bapak ni ibu, jangan sampai tidak berketahuan menjelang puasa. Jangan sampai. Kalau ada rasa-rasa ndak lama selesain gini ke, jangan dilapen berlama-lama. Ikut tolok dia ndak menyapa tetangganya bari-hari dah. Tolok ndak berketahuan dengan sanak familinya. Cukuplah. Kadang-kadang gencatan senjata nama orang. Kadang-kadang nin batangkau kamuanya datuk nin sangga dengan datuk nin sangga. Tapi sampai ke cucu-cucu berulang tahun itu dia uang. Ketika cucu gua nak kahwin sesama cucu, apa nin uang tuanya? Jangan leyong. Jangan kakin belolang. Kan nang datuk kau jawab ke candung kamu adein. Datuk dia lah bipai sesodo. Ndak tekanang-nang cuma apa angatnya ke datuk kamu ah. Bertanamkan bonci ke anak-anak kita. La ilaha illallah. Bertanamkan rasa sakit hati tu ha. Berpupuk dawi. Sehingga apa? Asal berselisih dengan keturunan sianu tu. Melak. Ndak siapa dia. Waliyadzubillah. Ndak boleh tu. Justru dengan kita memaafkan, mungkin pertikaian wang tua kita, datuk-datuk kita sesuak, diampuni oleh Allah Ta'ala. Dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sampai datang bulan suci Ramadan kita ndak jual elok-elok.
Waliyadzubillah. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang saya hormati, balik ke pangkal kaji gitu, balik pelajaran dari Isra dan Mi'raj kok banyak sesungguhnya. Apa kesimpulan kaji sederhana aja? Hamba Allah perjalanannya harus lebih banyak dari masjid ke masjid. Umma masajid, umma masajid, umma masajid. Itu hamba Allah. Yang kedua, hamba Allah menjelang bulan suci Ramadan untuk memaksimalkan ibadahnya kepada Allah Ta'ala, saling memaafkan, berasion hati kita. Kan tekanang dia apa-apanya. Sebelum Isra Mi'raj, Nabi Muhammad baboda dodo. Kan itu ya. Berapa kali baboda dodo Rasulullah tu disebutkan di dalam kitab Al-Mi'rajul Kabir 3 kali. Baboda dodo Nabi tu. Bila pertama di Bani Sa'ad sekali. Ketikanya masih kecil, seumur-seumur kau. Dia disusukan oleh Halimatu Sa'diyah. Halimah dari Bani Sa'ad. Nama yang menyusukan Nabi itu Halimah aja. Sa'diyah itu nama kabilainya tu, nama kampung. Cuman dia uang kita Halimatu Sa'diyah nama dia. Nak boleh tekanang jo kampung tu dia uang banyak. Sekali tu sedang bermain-mainnya sama anak Halimah tu. Siapa nama anak Halimah? Dimran. Dimran nama. Tiba malaikat sedang bermain-main tu, ambil ada malaikat di lolok di tanah dia. Dimran lari ketakutan, mengadu ke mak. Mak, tengok Muhammad maknya. Ya azab dia uang maknya, berlari-lari Dimran tu. Apa kau lah Halimah. Sampai Halimah ke tempat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, malaikat buat 2 cekelap, pailah. Itu sekali. Bila yang sekali lagi? Kali yang keduanya bila? Indal bi'sati, ketika dia diutus menjadi Rasulullah. 2 kali. Kali yang ketiga bila? Indal Mi'raj, ketika melakukan Isra dan Mi'raj. Kalau dari ulama tasawuf, kalau dari ulama sufi, dari orang tarikat, yang pertama itu namanya ilmul yaqin. Yang kedua itu namanya ainul yakin, memberasion yang kedua. Yang ketiga itu namanya hakul yakin. Tidak ada ragu sudah tu dulu. Perjalanan kita macam itu dia. Bapak-bapak dan ibu yang saya hormati, insyaallah tidak berapa lele kita masuk bulan suci Ramadan. Satu-satunya bulan yang pakai kata suci Ramadan betulnya. Satu-satunya bulan yang pakai kata suci di uang awak Ramadan katanya. Nabi lahirnya di Rabiul Awal, ndak sesabi di uang dah bulan suci Rabiul Awal. Isra Mi'rajnya di bulan Rajab, bulan suci Rajab. Ndak. Tapi bulan Ramadan, bulan suci Ramadan. Ni subhanahu, ndak Ramadan dia yang harus suci. Kita yang harus suci sebelum memasuki bulan suci Ramadan. Nak boleh ketika masuk berahsia, kalau suo lebih berahsia pula leh. Jadi kalau ada yang kosek-kosek tu selesai gini. Mudah-mudahan segala amal usaha, daya dan upaya yang kita jalankan yang kita lakukan di jalan Allah Subhanahu wa taala diridhai oleh Allah taala. Dan rencana yang direncanakan oleh panitia masjid tadi sampai hendak maksud dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Amin amin Allahumma amin. Hamba mohon maaf yang sedalam-dalamnya. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.